Шупашкарти экономика форумӗн ларӑвӗнче республикӑри Министрсен Кабинечӗн Председателӗ Иван Моторин, Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Николаев тата «Август» фирма пуҫлӑхӗ Александр Усков пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – Вӑрнар поселокне аталантарасси. «Август» фирма паян та социаллӑ тытӑма сахал мар укҫа-тенкӗ хывать, предприятире 700 ытла ҫын ӗҫлет. Вӗсем пурте – Вӑрнар поселокӗнче тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем. Ӗҫченсен пурнӑҫне ҫӑмӑлрах, хӑтлӑрах, илемлӗрех тӑвасси вара бизнесӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Компани пуҫлӑхӗн Александр Усковӑн шучӗпе урӑхла пулма та пултараймасть. Кунти кашни ҫын шӑпи хутӑш препаратсен завочӗпе ҫыхӑннӑ-ҫке. Пӗрисем предприятирен тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, теприсем паян кунта вӑй хураҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем ӳссе ҫитсен тен ӗҫлеме килӗҫ. Ачасене хӳтӗлемелли кун тӗлне «Август» фирма поселокри икӗ ҫурт картишне вӑйӑ лапамӗ вырнаҫтарать. Ку хӑйне евӗр йӑлана ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ытти социаллӑ объектсем тунӑ чухне те хӑй тӳпине хывать. Халӗ акӑ фитнес-центр тӑваҫҫӗ кунта. Халӗ пирӗн планра пур вот стадиона кӑҫал реконструкци туса ӗҫсем ирттермелле. Тата вот бассейн кӑҫал тума пуҫласшӑн. Ҫавӑн пек пулни пирӗн Вӑрнар районӗнче бассейн малтан пулман. Халӑхшӑн питӗ лайӑх, халӑх вӗсене усемшӗн савӑнать. Ҫавӑнпа та эпир питӗ хавас. Халӗ Вӑрнарта Мускаври архитекторсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче поселок сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнмалла. Ҫу уйӑхӗнче ҫӗнӗ бассейн хута каймалла. Унсӑр пуҫне ҫулсене, каяш пӑрӑхӗсене ҫӗнетесшӗн. Район ертӳҫисем августа шанчӑклӑ ӗҫтеш теҫҫӗ. Поселок кун-ҫулне предприяти аталанӑвӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ.